Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer d'Schueberfouer. Donc ici à droite vous avez les 5 phrases en luxembourgeois et à gauche les traductions en français et maintenant il faut tout combiner. Fro Nummer eent, Gees du mat eis op d'Schueberfouer? Fro Nummer zwee, Ech hätt gär eng Grillwurscht mat Moschter, wann ech gelift. Nummer 3, Op der Schueberfouer iessen ech ëmmer e Gromperekichelchen an en Eisekuch. Saz Nummer 4, Um Riserad huet een eng wonnerbar Vue iwwer d'Stad. An de Saz Nummer 5, D'Schueberfouer dauert nach bis e Mëttwoch den Owend, de siwente September 2022. Da lauschtere mer. Sur la grande roue on a une vue impressionnante sur la capitale. Maja, ech mengen dat ass hei de Nummer 4. Sou. An dann, also Nummer 4, um Riserad huet een eng wonnerbar Vue iwwer d'Stad. Est-ce que tu nous accompagnes à la Schuberfouer? Ma dat ass hei den Nummer eent. Gees du mat eis op d'Schueberfouer? An dann, wat hu mer hei? J'aimerais avoir une saucisse grillée avec de la moutarde, s'il vous plaît. Hm, jo, hutt der et fonnt? Dat ass den Numero zwee. Ech hätt gär eng Grillwurscht mat Moschter, wann ech glift. An dann hei deen nächsten. À la Schuberfouer je mange toujours une galette de pommes de terre et une gaufre. Maja, dat ass den Numero 3. Op der Schueberfouer iessen ech ëmmer e Gromperekichelchen an en Eisekuch. An da si mer elo scho bei deem leschten ukomm. La Choubi durera encore jusqu'au mercredi soir, 7 septembre 2022. An dat ass dann hei. D'Schueberfouer dauert nach bis e Mëttwoch den Owend, de siwente September 2022. Ma da kucke mer eis dat elo mol eng Kéier alles schéi propper un. Sou, an hei, an deen hei, jo dee setzen ech dohinner, an de 4 kënnt hei. Voilà. An da verbessere mer dat Ganzt ee Momentchen. Klicken ech op dee bloe Knäppchen. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Ganz gutt, alles richteg. Widderhuele mer nach eng Kéier. Gees du mat eis op d'Schueberfouer? Est-ce que tu nous accompagnes à la Schuberfouer? Nummer zwee, Ech hätt gär eng Grillwurscht mat Moschter, wann ech glift. J'aimerais avoir une saucisse grillée avec de la moutarde, s'il vous plaît. Nummer 3, Op der Schueberfouer iessen ech ëmmer e Gromperekichelchen an en Eisekuch. À la Schuberfouer je mange toujours une galette de pommes de terre et une gaufre. Nummer 4, Um Riserad huet een eng wonnerbar Vue iwwer d'Stad. Sur la grande roue on a une vue impressionnante sur la capitale. An Nummer 5, D'Schueberfouer dauert nach bis e Mëttwoch den Owend, de siwente September 2022. La Choubi durera encore jusqu'au mercredi soir, 7 septembre 2022. An dat war et och scho nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.